Ég heiti Árni og leikmaður Dusty í Counter-Strike 2 liðinu þeirra og hef verið að keppa í Counter-Strike síðan 2016 eða í kringum það leyti, alvarlega, og hef verið að spila fyrir Dusty bæði erlendis og innlendis. Hef verið að fara út á mót og keppa í mótum á vegum RÍSÍ. Hvað varðar íþróttastarf, þá var ég líka mjög lengi í fótbolta. Ég tók 6 ár hjá HK og Þór áður en ég byrjaði að spila meira rafíþróttir. Ég myndi segja að hreyfing væri í raun númer 2 á listanum mínum fyrir utan það að vera að keppa. Því að maður reynir alltaf að fara hvort sem það sé út að hlaupa eða í ræktina allavega 4 sinnum í viku til þess að halda uppi bara huganum. Þetta er mjög gott og uppbyggjandi fyrir líkamann og fyrir hugan. Og þegar maður er að taka svona mikilvægar ákvarðanir á sekúndubrotum þegar maður er að keppa, þá er mikilvægt að hugurinn sé virkur og aktífur og þess vegna er svo mikilvægt fyrir mig að vera að hreyfa mig þegar ég er að keppa. Mér finnst Green League vera mjög frábært verkefni og það er alltaf jákvætt þegar það eru fleiri áherslur lagðar á hreyfingu og umhverfisvitund, sérstaklega í þessu fagi hjá okkur. Þar sem maður situr kannski meira við skrifborðið heldur en í hefðbundnum íþróttum og að það sé strax í íþróttastarfinu og í æfingastarfinu verið að leggja áherslu á þetta svæði er mjög jákvætt og þetta er eitthvað sem ég líka reyni að innleiða sjálfur, að vera mikið í því að hreyfa mig, hvort sem það sé að fara út að hlaupa eða færa ræktina markvisst, bara til að halda líkamannum á réttum stað, heilsulega séð. Ég sjálfur er mikið í því að flokka og vinna því að ef maður getur labbað á einhverja staði þá labbar maður, og ég bjó í Danmörku mjög lengi í litlum bæ, þannig að maður var einu sinni með bíl, maður tók bara labbið, maður gat labbað út allt á 30 mínútum. En annars er fókusinn þar að maður getur hjólað, maður getur tekið strætó frekar að gera það. Ég held að rafíþróttaheimurinn sé kominn á ágætan stað hvað varðar þetta og maður hefur tekið eftir miklum framförum, sérstaklega á Íslandi á undanförnum árum. Maður hefur líka, þegar maður var erlendis, þá tók maður eftir því í Danmörku líka að áherslunar hafa mjög mikið verið á þessu sviði, hvernig maður getur minnkað kolefnissporið í keppnisumhverfum og haldið vistvæn mót og vistvænar æfingar. Og það er bara mjög jákvætt að sjá það. Í rafíþróttum þá erum við alveg nokkuð heppin með það að við getum spilað á okkar stöðum. Við þurfum ekki endalaust að vera að fara út á mót eða keppa á stórum sviðum. Þannig að við drögum þannig sjálfsagt frá okkar kolefnisnotkun. En á móti kemur að það eru ennþá stórir viðburðir sem eru haldnir sem eru kannski stærsta kolefnissporið í sportinu. Það er mikið af aðdáendum sem að ferðast, það er mikið af búnaði sem að þarf að ferðast með á mótin og setja upp. En á móti kemur að við erum líka mikið að nota sömu staðina, erum að reyna að byggja þetta upp þannig að við séum með búnaðinn kannski á staðinum nú þegar og getum þá minnkað öll þessi kolefnisspor sem að koma út frá ferðunum sem við þurfum að taka. Já, ég hef beitt mér sem fyrirmynd. Þegar ég var í menntaskóla þá tók ég International Baccalaureate sem að hefur það gildi að vinna að þessum málum og við eyddum miklum tíma í að vinna með heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna og sérstaklega með markmið markvissa framleiðslu og loftslagsmál. Og við unnum líka að því að halda viðburði sem að stóð með það að
fræða samfélagið í kringum okkur þessi mál, hvort sem það var í rauntímanum eða hvort það var með einhverjum myndböndum eða öðruvísi. Og annars hef ég líka verið mikið í samfélögum þar sem að kominn sá standard sem við viljum hafa með flokkun og notkun á vistvænum ferðamátum í Danmörku og á Íslandi. Þannig að því leyti erum við í raun okkar eigin fyrirmyndir og samfélagið sem heilt fyrirmynd. Í vinnunni sem tölvunarfræðingur þá vinn ég fyrir OG Electronics og þar erum við með fólk í fullu starfi við akkurat þetta að passa að við séum að halda uppi markmiðum Sameinuðu þjóðanna, að við séum að gera allt vistvænt, að minnka kolefnissporið og með það markmið að vera komin í 0. Það auðvitað mest mikilvægast fyrir mig sem aðili sem getur haft áhrif á þetta er að auka þekkinguna, að smita út frá sér góða hegðun og vistvæna hætti og maður vinnur auðvitað markvisst að því, reynir að hafa góð áhrif á umhverfið og vera góð fyrirmynd í þessum málum.